dans l'ombre veloutée d'un appartement haussmannien du Marais, où les murs suintent encore l'odeur de la pluie parisienne. Je sentis mon cœur se figer comme une lame de couteau plantée dans la chair tendre de l'aube. Antoine. Mon ami d'enfance aux rires étincelants et aux regards qui me hantaient depuis des années, venait de disparaître dans l'escalier grinçant menant à sa chambre, laissant derrière lui un silence chargé de non-dits. De ces silences que l'on comble par des mensonges bienveillants. Et alors que la porte se refermait avec un clic définitif, ce fut son père, Marc, qui s'assit en face de moi, ses yeux d'un bleu ardoise perçant les miens, et murmura d'une voix rauque, « Reste. Julien. Il est temps que l'on parle de ceux qui te rongent depuis si longtemps. Je n'avais jamais imaginé que cette nuit, trempée de vin rouge et de confessions avortées, deviendrait le pivot de mon existence. Un tourbillon où l'amour, tapi dans les recoins les plus sombres de l'âme, surgirait pour balayer les remparts que j'avais érigés autour de mon cœur. Paris. Cette ville de lumière trompeuse et de ruelles complices, m'avait toujours paru un refuge pour les âmes égarées comme la mienne. Un jeune homme de 22 ans. Julien Moreau. Français jusqu'à la moelle. Avec mes rêves d'artiste inachevés et mes secrets enfouis sous des couches de feinte indifférence. Antoine. Mon meilleur ami. Ce garçon de mon âge, aux cheveux noirs comme la nuit sur la Seine et au sourire qui illuminait les jours les plus gris, représentait tout ce que je désirais sans oser le nommer, une tendresse fraternelle qui masquait un feu dévorant. Un désir qui me consumait en silence lors de nos promenades le long des quais. Nos épaules se frôlant par accident. Ou peut-être par dessein. Mais ce soir-là, après une fête arrosée dans un bar enfumé de Bastille où les rires fusaient comme des bulles de champagne, tout avait basculé. Nous étions rentrés chez lui, trébuchant sur les pavés luisants, nos bras enlacés pour feindre l'équilibre. Marc. Son père. Un homme de 48 ans. Architecte aux mains calleuses et au regard hanté par des ombres que je n'avais jamais osé sonder, nous avait accueillis avec une tasse de thé fumant et un silence approbateur. Il était français lui aussi, né dans les vignes de Bordeaux avant de conquérir Paris de ses plans audacieux. Un veuf depuis 10 ans, portant le deuil de sa femme comme une armure invisible. Je l'avais toujours vu comme une figure distante, un pilier solide dans la vie d'Antoine, ignorant que sous cette façade se cachait un océan de tourments qui allait inonder la mienne. Tu l'aimes? N'est-ce pas? Lança Marc sans préambule. Sa voix un grondement sourd qui fit vibrer l'air entre nous. Je me figeai, le verre de cognac suspendu à mes lèvres, sentant le liquide ambré brûler ma gorge comme un aveu arraché. Comment pouvait-il savoir? Ces nuits où je veillais, imaginant les lèvres d'Antoine contre les miennes. Ces matins où je me surprenais à tracer du regard la courbe de son dos sous sa chemise froissée. Mon cœur cognait si fort que j'en étais sûr. Il l'entendait. Ce tambour de guerre qui scandait mon secret, j'étais gai. Profondément. Irrémédiablement. Et mon amour pour Antoine était le fil conducteur de mon existence. Un fil tendu à se rompre. Je balbutiai une dénégation. Mais Marc secoua la tête. Un sourire triste étirant ses lèvres. Ne mens pas, Julien. J'ai vu comment tu le regardes. Comme si le monde entier s'effaçait quand il entre dans une pièce. Et Antoine. Il est aveugle à tant de choses. Mais pas à toi. Pas complètement. Ces mots étaient des flèches empoisonnées, chacune touchant une plaie ouverte. Je me rappelais nos étés à la campagne, près de la Loire, où nous nagions nus dans l'eau fraîche, riant de nos corps juvéniles, ignorant que pour moi, ces instants étaient des sacrements profanes. Antoine. Ce Français pur sang comme moi,
avec son accent chantant du sud-ouest hérité de sa mère. Représentait l'innocence que je chérissais et que je redoutais de souiller. La conversation s'étira comme une toile d'araignée dans la nuit. Marc versant du vin dans nos verres avec une précision chirurgicale. Il parla de sa propre jeunesse. De ses amours fugaces dans les cafés sombres de Montmartre. Où les garçons comme nous se frôlaient dans l'ombre. Cherchant un répit au jugement de la société. J'ai aimé un homme. Autrefois, confia-t-il. Sa voix se brisant comme du cristal. Avant ta naissance. Avant qu'Antoine ne vienne au monde. C'était un amour pur. Dévorant. Mais la vie. La vie nous impose des masques. Ses yeux s'embuèrent. Et pour la première fois. Je vis en lui non plus le père austère. Mais un homme brisé par les mêmes chaînes qui m'en serraient, la peur du rejet. Le poids des attentes familiales. La solitude d'un désir qui défie les normes. Au fur et à mesure que les heures s'écoulaient. Bercé par le ronronnement lointain des voitures sur le boulevard. Marc dépeignit un tableau vivant de son passé. Il évoqua Étienne. Son amant des années 80. Un peintre aux mains tachées de couleurs vives. Rencontré lors d'une exposition au Louvre. Leur histoire avait été un tourbillon de passions clandestines, des nuits dans des lofts oubliés. Des baisers volés sous la pluie de la place des Vosges. Des promesses chuchotées qui s'évaporaient au lever du jour. Mais la maladie, ce fléau impitoyable qui avait emporté tant des nôtres, avait tout arraché. Étienne est parti. Emportant avec lui une partie de moi, murmura Marc. Ses doigts tremblants effleurant le bord de son verre. Et j'ai choisi la sécurité, le mariage. Antoine. Une vie feinte pour protéger ce qui restait de mon cœur. Ces paroles me transpercèrent, éveillant en moi un écho douloureux. Je pensais à mes propres batailles, les regards en coin de mes parents conservateurs à Lyon. Les nuits solitaires dans mon petit studio de la Sorbonne. Où je nouillais mon chagrin dans des romans de Proust. Cherchant dans les lignes tortueuses un reflet de mon âme tourmentée. Et si Antoine ne m'aimait pas en retour, osais-je enfin. Ma voix un filet ténu dans l'immensité de la nuit. Marc se pencha en avant. Sa main couvrant la mienne avec une chaleur inattendue. Un geste qui fit naître en moi un frisson ambigu. Mi-fraternel. Mi-désirant. L'amour n'est pas une ligne droite. Julien. C'est un labyrinthe parisien. Plein de fausses portes et de trésors cachés. Antoine t'aime. À sa façon. Mais la peur. Elle nous paralyse tous. Nous parlâmes jusqu'à ce que les premières lueurs de l'aube filtrent à travers les volets mi-clos. Peignant le salon d'une lumière rosée qui adoucissait les contours de nos visages fatigués. Marc raconta des anecdotes tendres, la façon dont Antoine, enfant, dessinait des cœurs autour de nos noms dans ses cahiers d'école. Ignorant déjà les ombres qui planaient sur nos cœurs adultes. Il confia ses doutes de père. Sa crainte que son fils ne répète ses erreurs. Piégé dans un mariage hétéro pour apaiser les fantômes familiaux. Protège-le, me dit-il. Ses yeux implorants. Et protège-toi. L'amour véritable ne se cache pas éternellement, il explose. Comme le feu d'artifice du 14 juillet sur la tour Eiffel. Quand Antoine descendit enfin. Les cheveux en bataille et les yeux ensommeillés. Le monde avait changé. Il nous trouva là. Enlacés dans une étreinte platonique. Riant d'une blague oubliée. Son regard passa de l'un à l'autre. Une lueur de compréhension naissant dans ses prunelles noisettes. « Qu'est-ce qui se passe ici » demanda-t-il. Mi-amusé. Mi-méfiant. Marc se leva. Posant une main sur l'épaule de son fils. « Rien que tu ne saches déjà au fond de toi. Mon garçon. Julien et moi. Nous avons parlé.
de l'essentiel. Le silence qui suivit fut électrique. Chargé de possibilités. Antoine s'assit entre nous. Son genou frôlant le mien. Et pour la première fois, je vis dans ses yeux non plus l'ami complice, mais l'homme que j'aimais. Vulnérable et prêt à affronter l'inconnu. Papa t'a tout dit, murmura-t-il. Sa voix tremblante. Marc hocha la tête. Un sourire fier aux lèvres. Pas tout. Mais assez pour que vous puissiez commencer. Et ainsi débuta notre danse. Un trio improbable dans le ballet impitoyable de l'amour. Les jours suivants furent un maelstrom d'émotions, promenade volée dans le jardin des Tuileries. Où Antoine et moi échangeâmes nos premiers baisers maladroits sous les marronniers en fleurs, dîner tendu chez Marc. Où les non-dits du passé se dissolvaient dans des rires libérateurs, et ces nuits où, enlacés dans le lit d'Antoine, nous murmurions nos peurs, nos rêves, nos promesses d'un avenir sans masque. Mais la vie, cette cruelle scénariste, réservait encore des rebondissements. Un soir, alors que nous rentrions d'une soirée au Moulin Rouge, une dispute éclata. Antoine, rongé par l'ombre de son père, accusa Marc d'avoir saboté sa propre jeunesse pour nous épargner. Tu nous as menti, hurla-t-il, les larmes aux yeux, dans le salon éclairé par une unique bougie. Marc, pâle comme un spectre, riposta avec une fureur contenue, j'ai menti pour te protéger. Pour que tu n'aies pas à porter mes chaînes. Je me tins entre eux, le cœur déchiré, réalisant que notre amour naissant était tissé de fils hérités de douleurs anciennes. La crise culmina lors d'un voyage impromptu à Bordeaux, dans la maison familiale de Marc, entourée de vignes lourdes de raisins mûrs. Là, sous le soleil couchant qui baignait les collines d'or, Marc nous confia une lettre jaunie, écrite par Étienne des années auparavant, des mots d'amour éternel. Un testament de passion qui nous fit pleurer à chaudes larmes. Antoine, brisé, se tourna vers moi, je ne veux pas te perdre par peur. Julien. Pas comme papa a perdu Étienne. Et dans les bras l'un de l'autre, nous scellâmes notre pacte, affronter le monde ensemble. Sans secret. Pourtant, le destin frappa encore. Les parents d'Antoine, apprenant notre relation par un ragot perfide, débarquèrent à Paris, exigeant une confrontation. Dans le café bondé de la rue de Rivoli, face à leurs regards accusateurs, Marc prit la parole. Sa voix ferme comme le granit, mon fils aime qui il veut. Comme j'ai aimé autrefois. Et si vous ne l'acceptez pas, c'est vous qui perdez. La scène fut un chaos de cris et de pleurs. Mais au milieu de la tempête, Antoine serra ma main. Et je sentis en lui une force nouvelle, forgée dans le feu de ses épreuves. Les mois passèrent. Et notre amour s'épanouit comme une rose sauvage dans les fissures du pavé parisien. Marc devint notre allié. Un pont entre passé et présent, nous guidant avec sagesse. Un soir d'été, sur les berges de la Seine, alors que les bateaux-mouches glissaient comme des rêves éphémères, Antoine mit un genou à terre. Un anneau simple à la main. Épouse-moi. Julien. Pas pour défier le monde, mais pour l'embrasser à deux. Les larmes coulèrent. Et je dis oui, scellant notre union dans un baiser salé par l'émotion. Aujourd'hui, des années plus tard, nous vivons dans un loft du Marais, entouré d'œuvres d'art et de souvenirs. Marc, désormais grand-père spirituel, nous visite souvent. Son rire résonnant comme un écho de guérison. L'amour, ai-je appris,
n'est pas une possession, mais une révélation. Il bouleverse. Il guérit. Il élève. Et dans les yeux d'Antoine, je vois encore ce garçon que j'ai aimé en secret. Devenu l'homme qui partage ma vie. Prouvant que les cœurs brisés peuvent renaître plus forts. Plus vrais. La lune se leva sur Paris comme un œil complice. Veillant sur notre petit monde fragile tandis que nous, Julien et Antoine, nous blottissions l'un contre l'autre dans le lit au drap froissé. Mais le sommeil me fuyait. Hanté par les mots de Marc. Ces confessions qui avaient fissuré les fondations de ma réalité. Comment un homme comme lui, pilier de respectabilité, pouvait-il porter en lui un tel secret? Et moi? Pouvais-je vraiment oser ce que mon cœur réclamait à corps et à cri? Le lendemain matin, l'odeur du café frais nous tira de notre torpeur. Marc déjà au fourneau, chantonnant un air de Brel qui emplissait l'air d'une mélancolie douce. Antoine, encore ensommeillé, m'embrassa sur la tempe avant de filer sous la douche, ignorant le poids qui oppressait ma poitrine. Je m'assis à la table en chêne patiné, face à Marc. Nos regards se croisant dans un silence éloquent. « Tu as bien fait de parler, dis-je enfin. » Ma voix rauque. Il hocha la tête, versant le liquide noir dans nos tasses avec une grâce presque rituelle. « Pas pour moi. Julien. Pour vous deux. La vérité est une libération. Même si elle fait mal au début. » Nous parlâmes de tout et de rien ce matin-là, des projets d'Antoine pour son master en littérature à la Sorbonne. De mes esquisses inachevées pour une exposition à la galerie du Palais-Royal. De la façon dont Paris, avec ses boulevards haussmanniens et ses cafés éternels, nous enveloppait dans son manteau d'indifférence bienveillante. Marc raconta des histoires de son enfance bordelaise. Des vendanges sous le soleil implacable, où les garçons du village se défiaient en course folle à travers les rangs de vignes. C'est là que j'ai su. Tu sais, avoua-t-il. Un sourire distant aux lèvres. Quand j'ai regardé un ami plonger dans l'eau trouble de la Garonne. Son corps luisant au soleil. Ce n'était pas de l'admiration, c'était du désir. Pur et terrifiant. Ces mots résonnaient en moi comme un écho. Je me rappelais ma propre épiphanie. Lors d'un voyage scolaire à Rome. À 16 ans, la vue d'un garçon italien aux boucles sombres, riant au pied du Colisée, avait allumé en moi une flamme que je ne pouvais plus éteindre. De retour en France, j'avais enfoui ce feu sous des amitiés platoniques. Des flirts éphémères avec des filles de la fac. Jusqu'à Antoine. Lui, avec sa peau olive héritée de sa mère occitane. Ses mains fines de musicien grattant la guitare dans les parcs de Belleville, avaient été le catalyseur. Antoine surgit alors. Torse nu. Une serviette autour des hanches. Et l'air se chargea d'une tension palpable. Il s'assit entre nous, volant une gorgée de mon café. Ses lèvres effleurant le bord de la tasse d'une façon qui me fit rougir. Papa. Tu monopolises encore Julien? Laisse-le respirer, taquina-t-il. Inconscient du courant souterrain qui nous reliait tous trois. Marc rit. Un son grave et chaleureux. Mais ses yeux trahissaient une pointe de tristesse. Il respire. Mon fils. Mieux que jamais. La journée s'étira en une bulle de normalité fragile, nous flânâmes le long de la Seine. Mains dans les poches pour masquer nos désirs naissants. Jetant des cailloux dans l'eau trouble et évoquant nos souvenirs d'enfance. À Montmartre. Sur les marches de la basilique du Sacré-Cœur. Antoine s'arrêta soudain. Me fixant avec une intensité nouvelle. Qu'est-ce que papa t'a dit hier soir? Demanda-t-il. Sa voix basse pour ne pas alerter les touristes. Mon cœur s'emballa.
La vérité. Sur lui. Et sur nous. Ses yeux s'écarquillèrent. Un mélange de choc et de soulagement. Il sait? Pour ce que je ressens, balbutia-t-il. Je hochai la tête, osant enfin poser ma main sur la sienne. Nos doigts s'entrelacèrent. Un geste simple qui fit basculer le monde. Il sait. Et il approuve. Antoine. Je t'aime. Pas comme un frère. Comme un homme aime un autre homme. Les mots sortirent en un souffle. Libérateur. Et il m'attira contre lui. Nos lèvres se rencontrant dans un baiser timide. Salé par les larmes contenues. Ce fut le début d'une danse enivrante. Un pas de deux maladroits mais sincères. Nous rentrâmes enlacés. Ignorant les regards curieux des passants. Et Marc, en nous voyant, se contenta d'un hochement de tête approbateur. À table, dit-il simplement. Et ce dîner fut un festin de confession. Antoine avoua ses propres doutes. Ses nuits agitées à imaginer mes mains sur sa peau. Ses peurs d'un rejet familial. Marc écouta. Intervenant avec des anecdotes tendres. Tissant un filet de sécurité autour de nous. Mais la nuit apporta ses ombres. Allongé auprès d'Antoine. Écoutant sa respiration régulière. Je ne pus m'empêcher de repenser à Marc. Son toucher la veille. Cette main sur la mienne. Avait-il été innocent? Ou y avait-il en lui un écho de désir? Un pont générationnel que je n'osais nommer? Le lendemain. Alors qu'Antoine partait pour un cours. Marc et moi nous retrouvâmes seuls. Merci, dis-je. Il secoua la tête. C'est toi qui me remercies de quoi? D'avoir osé ce que je n'ai pas osé à ton âge. La conversation dévia vers des eaux plus profondes. Il parla d'Étienne avec une passion renouvelée, leurs escapades à Deauville. Où ils marchaient nus sur la plage déserte au crépuscule. Le vent salé fouettant leur corps libre. C'était la liberté. Julien. Pas ce mariage forcé que j'ai accepté après sa mort. Pour sauver les apparences. Point. Sa femme, Claire, avait été une amie. Un arrangement mutuel. Et Antoine était né de cet amour fraternel. Non passionnel. Je l'aime plus que tout. Mais je regrette de ne pas lui avoir montré qui j'étais vraiment. Ces mots me touchèrent au vif. Je confiai mes propres luttes, le coming out avorté avec mes parents. Ces appels tendus où je mentais sur ma vie solitaire. Paris est tolérante. Mais la province. C'est un autre monde, dis-je. Marc acquiesça. Viens. Marchons. Laisse la ville nous absorber. Nous déambulâmes dans le Marais. Quartier des amours interdits. Passant devant des librairies aux vitrines chargées de livres sur l'histoire LGBTQ+. Devant un café arc-en-ciel. Il s'arrêta. J'ai failli tout avouer à Claire. Un soir d'orage. Mais la peur. Elle est plus forte que l'amour. Parfois. Sa vulnérabilité me désarma. Et impulsivement. Je l'étreignis. Il se raidit. Puis se détendit. Son corps contre le mien un instant de communion pure. De retour, Antoine nous attendait. Un sourire radieux. Où étiez-vous? Demanda-t-il. À guérir de vieilles blessures, répondit Marc. Et nous rîmes. Un rire qui masquait les complexités naissantes. Les semaines suivantes furent un tourbillon, nos premiers rendez-vous secrets dans des bistrots cachés. Où Antoine et moi apprenions à naviguer l'intimité.
Nos corps découvrant des territoires inexplorés avec une tendresse infinie. Marc devint notre confident, nous conseillant sur les lois françaises pour le mariage gay, nous présentant à son cercle d'amis artistes. Des âmes libres qui nous accueillirent comme des frères. Pourtant, une ombre planait, les ragots. Un collègue d'Antoine, jaloux, murmura nos noms dans les couloirs de la fac. La nouvelle se répandit comme une traînée de poudre, atteignant les oreilles de mes parents. Le téléphone sonna un soir. La voix de ma mère. Froide, c'est une phase. Julien. Reviens à la maison. Je raccrochai. En larmes. Et Antoine me serra fort. Nous affronterons ça ensemble. Marc, sentant la tempête, organisa une soirée, un dîner aux chandelles avec du Bordeaux millésimé. À l'amour qui triomphe, porta-t-il en toast. Et dans ses yeux, je vis une lueur nouvelle. Un désir refoulé pour la vie qui renaissait à travers nous. Mais le vrai test vint lors d'une manifestation pour les droits LGBTQ+, place de la République. Nous y allâmes tous trois. Pancarte en main. Scandant amour sans frontières. La foule était un océan de couleurs. De cris joyeux. Mais soudain, une contre-manifestation éclata. Des insultes fusant comme des pierres. Un homme, ivre de haine, s'approcha d'Antoine, le poussant violemment. Marc s'interposa. Son corps de père protecteur absorbant le coup. « Laissez mon fils, rugit-il. Et dans la mêlée, je vis en lui l'homme qu'il avait été, courageux, indomptable. La police dispersa la foule. Et nous rentrâmes. Contusionnés mais unis. Ce soir-là, soignant les bleus de Marc, Antoine pleura, « Papa. Pourquoi as-tu risqué ça ?» Marc sourit. Parce que l'amour vaut toutes les batailles. Et dans un geste impulsif, Antoine l'embrassa sur le front. Un baiser filial chargé de gratitude. Notre lien s'approfondit. Un triangle d'affection où les générations se mêlaient. Julien. Le jeune rêveur. Antoine. L'artiste sensible. Marc. Le sage tourmenté, nous étions une famille recomposée par l'amour. Pourtant, le destin réserva une surprise, lors d'une fouille dans le grenier familial. Antoine trouva des photos d'Étienne et Marc. Jeunes et énamourés. Enlacés sur une plage normande. C'est beau, murmura-t-il. Les larmes aux yeux. Marc, ému, raconta l'histoire en détail, leur voyage en train vers les Alpes. Où ils skiaient le jour et s'aimaient la nuit, les lettres cachées. Remplies de poésie érotique. Inspirés. Antoine et moi partîmes en week-end à Nice. Marchant sur la promenade des Anglais. Nos mains liées ouvertement. Là, sous les palmiers, nous fîmes l'amour pour la première fois pleinement. Nos corps fusionnant dans une extase qui effaça les doutes. De retour, une lettre arriva, mes parents. Touchés par un article sur notre manifestation. Proposaient une rencontre. La réunion fut tendue. Dans un restaurant lyonnais. Mais Marc, présent, parla avec éloquence de sa propre douleur. De la joie trouvée dans l'acceptation. Ma mère pleura. Mon père hocha la tête. Et un pont fut jeté. L'hiver arriva. Neigeux et romantique. Lors d'une patinoire éphémère sur le grand bassin du Louvre. Antoine glissa. Et je le rattrapai. Nos rires résonnants. Marc nous regardait depuis un banc.
Un sourire paisible. Mais le climax survint au printemps, Marc, diagnostiqué d'une maladie chronique, nous confia ses craintes. Je ne regrette rien. Maintenant, dit-il. Nous l'entourâmes, promettant de veiller sur lui. Dans les mois suivants, notre amour grandit. Un baume pour ses jours sombres. Antoine composa une chanson pour lui, que nous chantâmes lors d'un concert intime au caveau de la Huchette. Et un jour d'été, sur les toits de Paris, avec la ville à nos pieds, Marc nous unit symboliquement, que votre amour soit éternel. Nous échangeâmes des vœux. Et dans ce moment, tout fut guéri. L'automne enveloppa Paris d'un manteau de feuilles rousses. Et avec lui vint une nouvelle vague d'introspection. Notre appartement. Un cocon niché sous les combles d'un immeuble du 3e arrondissement. Résonnait désormais de nos rires mêlés. De ces matins paresseux où Antoine traçait des motifs sur ma peau avec son doigt, murmurant des promesses en occitan appris de sa mère. Mais sous cette idylle, les ombres persistaient, les appels sporadiques de mes parents, encore maladroits dans leur tentative d'acceptation. Les regards en coin au travail d'Antoine, où un collègue homophobe semait le doute. Et Marc, dont la toux persistante nous rappelait la fragilité de la vie. Un soir de novembre, pluvieux et froid, nous nous retrouvâmes tous trois autour d'un feu de cheminée improvisé où une bougie et des souvenirs. Marc, amaigri mais les yeux vifs, sortit une vieille boîte à musique. Un cadeau d'Étienne. Quand elle s'ouvrit, une mélodie de Debussy emplit la pièce. Et il dansa seul un instant, les paupières closes, transporté. C'était notre chanson, expliqua-t-il. Lors de notre premier voyage à Venise. Nous l'avons entendue dans une gondole au clair de lune. Antoine, ému, se leva et l'invita à danser. Un père et son fils tournoyant maladroitement, leur rire brisant la solennité. Je les observais, le cœur gonflé, réalisant combien notre famille recomposée était un miracle fragile. Puis Antoine m'attira dans la ronde. Et nous valsâmes à trois. Un chaos joyeux qui fit chavirer mon âme. Cette nuit-là, après le départ de Marc, Antoine et moi nous aimâmes avec une urgence nouvelle. Nos corps se cherchant comme pour conjurer les fantômes. Je te veux pour toujours, halta-t-il contre mon cou. Et je répondis par un baiser qui scellait notre destin. Les jours suivants apportèrent des défis concrets. Antoine fut confronté à son collègue lors d'une pause café. Tu parades avec ton petit ami? C'est dégoûtant. Les mots le blessèrent. Et il rentra blême, se jetant dans mes bras. Pourquoi la haine persiste-t-elle? Sanglota-t-il. Je le berçais, murmurant des mots d'apaisement. Mais intérieurement, la rage bouillonnait. Le lendemain, nous allâmes ensemble à son bureau, main dans la main, affrontant les murmures. Marc, informé, envoya une lettre au directeur, plaidant pour la tolérance avec l'éloquence d'un avocat. La réponse fut positive, une formation sur la diversité fut imposée. Et notre courage inspira d'autres à sortir du placard. Antoine, transformé, organisa un groupe de soutien à la fac, où des étudiants partagèrent leurs histoires, tissant un réseau de solidarité. Pendant ce temps, je progressais dans ma carrière artistique. Ma première exposition solo, Amour caché, au Centre Pompidou, attira l'attention, des toiles sombres et lumineuses dépeignant des couples enlacés dans l'ombre parisienne. Inspiré de notre trio, Marc vint à l'inauguration.
fier comme un paon. Et un critique renommé écrivit, Moreau capture l'essence de l'amour LGBTQ+, en France contemporaine, résilie. Poétique. Inaltérable. La célébrité naissante apporta son lot de pression, interview où l'on nous interrogeait sur notre ménage à trois, un malentendu hilarant que nous rectifiâmes en riant. Mais elle nous unit plus. Nos soirées se muant en conseils de guerre joyeux. Planifiant notre futur, un voyage en Grèce. Pays des amours antiques. Pour célébrer notre amour. Noël approcha. Et avec lui, la réconciliation familiale. Nous invitâmes mes parents à Paris. Et Marc prépara un festin provençal, daube, tapenade, vin fin. La tension initiale fondit devant les anecdotes de Marc sur ses vendanges. Et quand ma mère vit nos photos d'exposition, elle pleura, tu es courageux. Mon fils. Mon père. Bourru. Serra ma main, fier de toi. Le nouvel an fut magique, feu d'artifice sur les Champs-Élysées. Nos lèvres scellées sous la pluie de couleurs. Marc. À nos côtés. Leva son verre, à 2026. Année de victoire. Mais le printemps révéla un secret plus profond. Lors d'une visite médicale, Marc apprit que sa maladie était héréditaire, un risque pour Antoine. La nouvelle nous frappa comme un coup de tonnerre. Testons-nous, dit Antoine. Pâle. Les semaines d'attente furent un calvaire, nuit blanche. Promenade silencieuse dans le bois de Vincennes. Où nous prions en silence. Les résultats furent négatifs pour Antoine. Un soulagement qui nous fit tomber à genoux de gratitude. Marc. Lui, affronta son sort avec stoïcisme, j'ai vécu pleinement. Grâce à vous. Nous créâmes un fonds pour la recherche. Utilisant mes royalties d'exposition. L'été nous emporta en Grèce, île Cyclades. Mer turquoise. Sur Santorin. Au coucher du soleil. Antoine et moi renouvelâmes nos vœux sur une falaise. Marc officiant avec des mots improvisés, l'amour est un phare dans la tempête. De retour. Une opportunité, un film sur notre histoire. Avec des acteurs talentueux. Marc consulta pour l'authenticité. Et le tournage fut cathartique. Revivant nos joies et peines. L'automne ramena la routine. Enrichi, cours de danse pour Antoine et moi. Où nos corps apprirent la fluidité, dîner philosophique avec Marc sur Sartre et l'existentialisme gay. Puis, un miracle, Marc rencontra quelqu'un. Un veuf nommé Lucien. Lors d'un atelier d'architecture. Leur premier date fut tendue. Mais nous les encourageâmes. Et bientôt, Lucien rejoignit notre cercle. Apportant une joie nouvelle. Noël 2026 fut grandiose, cadeaux artisanaux. Chants autour du piano. Mes parents vinrent. Et la tablée fut un kaléidoscope d'accents français. De toast à l'amour. Mais la vie testa encore, une crise politique menaça les droits LGBTQ+. Et nous descendîmes dans la rue. Pancarte haute. Voix unies. Marc. Affaibli. Nous regarda depuis sa fenêtre. Le cœur gonflé. Au milieu de la manif. Antoine proposa, faisons un enfant. Julien. Par adoption. L'idée nous émerveilla. Et nous entamâmes les démarches. Un rêve d'avenir. L'hiver passa. Et au printemps, nous fûmes approuvés. Notre fils, Émile, âgé de 5 ans, arriva d'un orphelinat en Provence. Ses yeux curieux conquérant nos cœurs. Marc devint grand-père exemplaire. Racontant des histoires d'Étienne à l'enfant. Qui l'appelait Papy Marc.
Des années filèrent. Émile grandissant en un garçon sensible. Apprenant l'amour sans préjugés. Antoine et moi. Grisonnant mais passionnés. Écrivîmes un livre, Confession d'un trio parisien. Marc s'éteignit paisiblement un soir d'automne. Entouré de nous. Murmurant, merci pour cette seconde vie. Son départ fut un deuil doux. Célébré par une cérémonie au Père-Lachaise. Où des centaines vinrent rendre hommage. Aujourd'hui. Avec Émile adolescent. Nous marchons encore le long de la Seine. Main dans la main. Prouvant que l'amour, une fois libéré, illumine éternellement. Le vent d'hiver hurlait contre les fenêtres de notre loft, portant avec lui les échos des klaxons parisiens. Quand Émile, notre fils adoptif aux boucles brunes et aux yeux vifs hérités d'un passé anonyme, surgit dans le salon, un dessin à la main. Papa Julien. Regarde. C'est nous trois avec Papy Marc au paradis des vignes, s'exclama-t-il. Sa voix aiguë tranchant le silence mélancolique. Antoine, penché sur son ordinateur, leva les yeux. Un sourire tremblant aux lèvres. Tandis que je serrais l'enfant contre moi, sentant son petit cœur battre au rythme d'une autre. Marc était parti depuis 6 mois. Emportant avec lui une partie de notre lumière. Mais laissant derrière un legs d'amour si vaste qu'il nous enveloppait encore. Comme un manteau invisible tissé de souvenirs. Ce soir-là. Après avoir couché Émile avec une histoire d'Étienne le peintre voyageur. Antoine et moi nous assîmes sur le balcon. Une bouteille de Bordeaux millésimée à un vintage de la propriété familiale de Marc entre nous. La ville scintillait en bas. Un tapis de joyaux sous un ciel étoilé. Et nous parlâmes. Comme au début. De tout et de rien. Il serait fier de nous, murmura Antoine. Sa main dans la mienne. Nos alliances usées par les ans luisant doucement. De l'homme que tu es devenu. De notre famille. Je hochai la tête. Les larmes prêtes à couler. Marc nous avait appris que l'amour n'était pas possession. Mais héritage, il se transmet. Se multiplie. Transcende la mort. Les mois suivants furent un mélange de deuil et de renaissance. Nous honorâmes sa mémoire en fondant une fondation pour les droits LGBTQ+ en province. Voyageant dans les villages endormis où Marc avait grandi. Tenant des ateliers pour les jeunes isolés. Émile, avec son innocence contagieuse, dessinait des logos arc-en-ciel. Et les médias s'emparèrent de notre histoire, la famille Moreau-Lafitte, héritier d'un amour révolutionnaire. Les interviews étaient émouvantes. Révélant des couches de notre parcours, mes débuts timides comme artiste. Les nuits où Antoine composait des ballades sur notre passion. Les leçons de courage de Marc. Un jour de printemps. Lors d'un atelier à Lyon. Je revis mes parents. Vieillis mais apaisés. Ils embrassèrent Émile avec une tendresse nouvelle. Ton père serait ravi de ce petit-fils, dit ma mère. Et pour la première fois, je sentis la plaie se refermer complètement. Antoine, à mes côtés, serra ma main. Son regard disant tout, nous avions gagné. L'été nous emporta en Provence. Dans la maison de Claire, rénovée par Marc des années plus tôt. Les champs de lavande ondulaient sous le soleil. Et Émile courait librement. Ramassant des bouquets pour la dame aux fleurs l'esprit de sa grand-mère. Là, Antoine et moi nous baignâmes nus dans la piscine. Comme des amants volés au temps. Nos corps marqués par les ans mais toujours affamés l'un de l'autre. Tu es mon éternel, souffla Théil. Et nous fîmes l'amour sous les étoiles. Un rituel païen de gratitude. De retour à Paris. Une surprise, Lucien. Le compagnon de Marc.
nous invita à dîner. Âgé de 55 ans. Historien aux lunettes rondes et au rire contagieux. Il avait été le rocher de Marc dans ces derniers mois. Il voulait que je vous raconte nos voyages, dit-il. Sortant des albums photos, des clichés de Rome. Où Marc et lui s'embrassaient devant le Panthéon de Berlin. Explorant les clubs underground. Émile écouta. Fasciné. Apprenant que l'amour pouvait être une aventure sans fin. Inspiré. Nous planifiâmes un voyage familial en Italie, retraçant les pas de Marc et Étienne. À Venise. Dans une gondole oscillant sur les canaux. Émile chanta la mélodie de la boîte à musique. Et nous pleurâmes de joie. Antoine. Ému. Me glissa à l'oreille, et si on adoptait une sœur pour lui? L'idée fleurit. Et bientôt. Nous accueillîmes Lila. Une fillette de 3 ans aux yeux verts comme les miens. Une orpheline d'un foyer marseillais. La famille s'agrandit. Un chaos béni de rires et de cris. Lucien devint un tonton Lu. Participant à nos dîners hebdomadaires. Où nous échangions des histoires, mes expositions internationales. Les albums d'Antoine qui grimpaient dans les charts indés. Les progrès d'Émile à l'école d'art. Mais la vie, fidèle à son, apporta un défi, Émile. Adolescent turbulent, questionna son identité. Suis-je gay comme vous, demanda-t-il un soir. Anxieux. Nous l'embrassâmes. Expliquant, tu es qui tu es. Et nous t'aimons pour ça. Avec thérapie et soutien. Il navigua ses doutes. Sortant plus fort. Bisexuel assumé. Lila. Petite tornade. Apporta sa magie, des danses spontanées dans le salon. Des questions innocentes sur le pourquoi de papa. Nous lui racontions des contes de fées queer. Où les princes s'embrassaient sans couronne. Les années défilèrent en un clin d'œil, Émile à la fac. Lila à l'école primaire. Notre livre devint best-seller. Traduit en 10 langues. Inspirant des mouvements mondiaux. Lors d'un festival à Cannes. Un film adapté sorti. Nous projetant sous les feux des projecteurs. Pourtant. Dans l'intimité, notre amour resta pur, des escapades à deux. Où Antoine et moi redécouvrions la passion juvénile, des câlins familiaux. Où Lucien contait des anecdotes de Marc. Un jour d'automne. 20 ans après cette nuit fatidique. Nous visitâmes la tombe de Marc au Père-Lachaise. Tu as tout changé, murmurai-je. Et le vent sembla répondre par un soupir approbateur. Aujourd'hui. Avec nos enfants adultes, Émile marié à un musicien. Lila étudiant la médecine, nous voyageons encore. Portant le flambeau. L'amour de Marc. D'Antoine. Le mien, une chaîne ininterrompue. Prouvant que les cœurs qui s'aiment bouleversent le monde pour toujours.